Selamat siang menjelang sore kepada semua sahabat YouTube. Saya Leo Marbunlet dan Stories. Ini satu unit sepeda motor Yamaha Lexi ya. Ini ada pemasangan Klakson Denso yang keongnya, bukan yang standar ya. Standar maksudnya yang double. Tapi ini yang Klakson Denso. Ada pemasangan menggunakan relay. Kalau untuk tutorialnya nanti saya terapkan linknya di deskripsi saya. Kalian boleh klik lihat cara-cara pemasangan klakson double atau klakson denso-nya ya. Jadi bisa mengikuti arahannya. Jadi kalau sekarang ini saya upload ini agar kalian bisa lihat dan dengarkan suaranya lebih baik, apa lebih keras atau lebih gimana gitu. Jadi pada sahabat YouTube jangan lupa untuk subscribe, like, komen, dan share video saya. Saya ucapkan terima kasih kepada kalian semua yang telah mensupport channel saya. Karena tanpa kalian semua saya tidak bisa seperti sekarang ini berdiri tegak dan maju terus. Terutama untuk Tuhan saya ucapkan terima kasih yang sudah memberikan saya hari-hari yang baik untuk saya jalani. Untuk keluarga besarku saya ucapkan terima kasih juga yang selalu mendukung saya kapanpun saya pinta. Ini saya teruskan untuk pemasangan.
Oke, terima kasih untuk semua sahabat YouTube dan peace.